Цхьа учебник ю, «История России» аьлла. ТӀаккха цу тӀехь 10-й класс, 11-й класс, ши учебник цу тӀехь вай цӀера дахарх лаьцна хьахочу хенахь, тӀаккха вай реза дацара иза формулировкина. ХӀунда аьлча, да, эцу хенахь, дуй хьуна, обургаш хила хир бу. ТӀаккха Ӏедална реза боцу нах хила хир бу. Тем более советский власть эцу хенахь дӀахӀоьттина дукха хан яц. Суна хетарехь, 20 шо сов хан бан эцу хенахь, кхин хан яц, дуй хьуна. Вай дедай даимна, дуй хьуна, мел буьрса Ӏедал долчу хенахь дин бахьанехь, Делан салам хуьлда цунна, Делан элчан суннат вай эвлаяийн некъ бахьанехь шаьш чу бухкуьйтуш, тӀепаза бойуш, хӀаллакбеш, дуй хьуна, хьабаьхкина вай чохь вай дай бу, дуй хьуна, иштта, дуй хьуна, бала хьегна. Ну, хӀара современная история ю, тӀаккха истори тӀехь бакъдерг хила дезаш ду, дуй хьуна. ТӀаккха вай лераме мехкаде Омриц Рамзан-Хьаьжи соьга, дуй хьуна, связе а вале, ша в курсе вуй хаийта, и немедленно хийца дезаш ду, ма-дарра хила дезаш ду. Вай цхьа хӀума придумать дан дезаш дац. Нагахь санна ас ма-баххара эцу хенахь Ӏедална дуьхьал стаг ваьллехь, я обург хиллехь, уьш пӀелгаш тӀехь багарбала хилла. ПӀелгаш тӀехь багарбала болу нах бахьанехь дийна халкъ цӀа ца йоккху. Вай, дуй хьуна, миллион, ши миллионный армеш, дуй хьуна, сдаваться а деш, дуй хьуна, дехьабевлча, дуй хьуна, цхьа халкъа, къома цӀа ца йоккху, царах власовцаш олу. Нагахь санна вай воккхахь я Даудов, я Исрапилов, я Махмудов цхьаъ хиллехь, алахь царах, я Махмудовча ала, я Исрапиловча ала, дуй хьуна, ну никак, дуй хьуна, нохчийн къоман цӀе йоккхуш, дуй хьуна. Ас ма-аллара, вай мехкаде Омрица, аса администрация президента, цига зӀене велира, эцу Мединскийча шеца къамел дира, министр образования России волу Сергей Сергеевич Кравцов, цуьнца къамел дира. ТӀаккха иштта, дуй хьуна, вай санна цӀера баьхна, вайн гондӀара къаьмнаш, темирезовций, коковций, калмыки паччахь волу, дуй хьуна, хасиковций, цаьрций связе а ваьлла, шу в курсе дуй хӀокху хӀуманна? Шу реза долуш хӀума дуй хӀара аьлча, дуй хьуна, уьш, дуй хьуна, шаьш категорически эцунна реза дац. Халкъа, къома, масех стаг бахьанехь, и къам в предательстве обвинить деш, сотрудничестве с оккупантами, дуй хьуна, иштта нийса дац иза. Нагахь санна цхьамма дезертироваться динехь армера, эцу хенахь РКК хилла кхин, дуй хьуна. Иза къоман бехк болуш хӀума дац иза. Нагахь санна цхьаъ арме ца веанехь, иза къоман бехк болуш хӀума дац иза. Тем более, дукха 12 къам ду цу юкъахь всего, дуй хьуна, эцу хенахь, дуй хьуна, цӀера даьккхина, шен махка даьккхина. Шуна ма хаъара, Малгобекал сехьа ваьлла, дуй хьуна, немцо вац, я цхьа а нохчий, дуй хьуна, оккупанташца, дуй хьуна, сотрудничество дина аьлла, дуй хьуна, я доказательства, я факт яц. Российский Федерацехь лелаш закон ду. Если в 1944 году указ даллехь, вай къаьмнаш, дуй хьуна, боцу бехк тӀе а биллина, махкахь дохуш, то уже, дуй хьуна, 57-й годехь, 91-й годехь закон о реабилитации уже тӀаьхьадаьлла долу закон цийна, дуй хьуна, вай полностью, дуй хьуна, реабилитировать дина ду. Шаьш, дуй хьуна, эцу хенахь хилла долу Ӏедало вайна тӀехь йина йолу харцо, дуй хьуна, шаьш признать дина, министр образования Российской Федерации, дуй хьуна, ша, дуй хьуна, чӀогӀа реза ву. Иштта хила дезаш ду. Мединскийс, дуй хьуна, шаьш полностью книгаш хуьйцур ю. Шаьш шайн вариант хьаяйта. Аша боккха вариант, дуй хьуна, шаьш тӀе а юьллур ю, Рамзан Ахматовиче, дуй хьуна, бехк ца биллара, шаьш хӀара дӀадерзорг хилара, шайн бехк хилара, дуй хьуна, шаьш тӀелоцу, ца хьовсина шаьш, дуй хьуна, аьлла, иштта и къамел хилла, и дӀадирзина ду шуна. Шу сагатдеш дуй хаьара, шуна новкъа дуй хаьара и хӀума. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, дуй хьуна. Таханлерчу дийнахь цара шаьш хьаэлира: «У нас сегодня исторический момент исправить всё это», аьлла, дуй хьуна. ТӀаккха вай хӀинццалца хӀокху 44-й годера хӀокху замане хьадаьхкина-кх вай, тӀе яздинарг, дуй хьуна, цунна дан хӀума а доцуш. Тахана, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх, дуй хьуна. Делан пурбанца Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьана долуш, вай мехкада Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, муьлххачуьнга хӀуъу ала, вайн луъучу кепара, цхьа а вай придумать дан оьшуш доцуш, дуй хьуна, долчу кепара, дуй хьуна, дӀаязъян диш ду вай. Шуна ма хаъара, вай гӀала, город воинской славы, дуй хьуна, шен йоккха цӀе йолуш ю, вай гӀалин шен орденаш тӀехь юха а восстановить еш, хьаелла дин маршо, тӀаккха къоман юкъахь дахар, цуьнан паргӀато дуьйхьна, и дерриге а вай мехкан да хьалха а волуш Рамзан-Хьаьжа, вай хьоьгуш долу къа бахьана долуш ду. Дела реза хуьлда массарна.